Ora maltinha, bom dia, sejam também bem-vindos a mais um vídeo aqui de Forza Horizon 4. Ora bem, como vocês viram, eu fiquei no Drift Club, estava aqui no 5º capítulo. Estava-me a ver à rasca para o conseguir fazer. Por isso, hoje vou começar já por repetir o 5º capítulo. Com aquele Nissan Silvia poderoso, que aquilo derrete pneus para ali a torta e direito. Ainda por cima, não tenho... Onwards and upwards, eh? We'll take a longer drift drive this time. Show drift clubbers the skills and technical challenges involved in covering that sort of distance. 98 Silvia K, 2.6 litre, inline 6, and the full Rocket Bunny boss kit. I might have got a little carried away here, but I was sure you wouldn't mind. Remember when I talked about too much power? This is too much power. You really shouldn't need the flooring. Watch the rear. It's slippy. If it comes out, you're using too much power. In 400 meters, turn right. Turn right. Very good technically, but now let's see some passion. Come on. In 400 meters, turn left. Turn left. Friction is what everyone wants to see. Not actual friction, of course, because that's an invisible force. There's no way to see an invisible force. What you can see, however, is clouds of smoke from tyres starting to burn at 121.11 degrees Celsius or 250 degrees Fahrenheit for those who prefer imperial measurements, of course. Quando eu estou a ir mesmo ali, mesmo bem, quer ser bem. Não sei como é que eu vou conseguir sequer chegar ao... Fabulous! Drift clubbers, take note. There's more where this came from. In 400 meters, turn right. Ai, que caraças, pá, que curva estava... Entraste tão bem na curva, meu.
Turn right. Esta curva eu devia conseguir fazê-la toda, de um drift só. E enquanto eu não aprender a Oh, bad luck. You did seem to be having rather a lot of fun, though. Este quinto nível está aqui um pincel bem jeitoso. Remember when I talked about too much power? This is too much power. You really shouldn't need to floor it. Watch the rear. It's slippy. If it comes out, you're using too much power. In 400 meters, turn right. Turn right. Not bad. But do I need to explain again about power to weight ratios? In 400 meters, turn left. Turn left. Friction is what everyone wants to see. Not actual friction, of course, because that's an invisible force. There's no way to see an invisible force. What you can see, however, is clouds of smoke from tyres starting to burn at 121.11 degrees Celsius or 250 degrees Fahrenheit for those who prefer imperial measurements, of course. In 400 meters, turn right. Turn right. Crikey! Show me that again, whatever you just did. Eu vou tão bem, meu. Estava a vir tão bem, pá. E não... In 400 meters, turn left. Turn left. What did you make of that? If we get him used to long drives, we can have drift clubbers laying down rubber in every corner of the Se alguém UK. quiser conseguir as 3 estrelas, o caminho tem que ser assim como eu fiz agora neste bocadinho do final. Rápido, vai lá para um lado, vai lá para o outro. Epá, eu acho que não consigo. Já não. Preciso treinar muito mais o drift.
para tentar conseguir. Mas pronto, ficam aqui as 2 estrelas. Vamos embora. 350 mil. Só faltam 150 mil pontos. Coisa pouca. Ora. Vamos lá então para o capítulo 6. Ever tried drifting uphill? It's quite a skill. I'll admit I'm useless at it, but you're going to show Drift Club it can be done. And I've found just the spot for it. And just the car. Borrowed this from J-Min at the festival. Nice young fella, if a little excitable. Practically flung the keys Forza at me Horizon when I said I'd be handing it over to quarto, you. ao Forza Horizon 3. Here we go. A nice technical drive on mixed road surfaces. I do love the technical ones. The rubber's warm, let's keep going, shall we? Balance is key. Steer and counter steer. Enough throttle to push the power slide, enough brake to hold your grip. You know, I really should be writing these bits of wisdom down somewhere. Well, you certainly can't do that with engineering alone. On the uphill, you're fighting traction loss, burning power, and still relying on momentum to carry you through. Though I'm sure you're taking all this into account already. Qualquer coisa assim, mas tem que entrar muito mais cedo.
passar estas curvas tão boas. Uma curva destas está mesmo a pedir para pôr o carro ali a derrapar. Não consigo. Se me dou um cheiro de travão de mão, perco o controle. Demasiado rápido. Vamos tentar refazer este processo. Oh, bad luck. You did seem to be having rather a lot of fun, though. Bom, pois. Here we go. A nice technical drive on mixed road surfaces. I do love the technical ones. Balance is key. Steer and counter steer. Enough throttle to push the power slide, enough brake to hold your grip. You know, I really should be writing these bits of wisdom down somewhere. That's what I like to see. Now, I would like to see more, please. Tentar fazer andar rápido e derrapar nisto é uma dose. On the uphill, you're fighting traction loss, burning power, and still relying on momentum to carry you through. Though I'm sure you're taking all this into account already.
rápido ele não consegue virar ali. Nesta última curva. Outstanding! Now let's really shred those tyres. Now, some people claim that you have to use rear-wheel drive cars to drift. That is simply not true. Eu acho que vou optar por fazer o Drift Club todo com 2 estrelas. Não me parece que as consiga fazer toda 3 estrelas. Isto há aqui níveis que são tramados, para não dizer outra coisa. E pessoalmente ando a jogar com o comando. Mas pronto, não que isso seja grande desculpa. Ora bem. Volta então ao Drift Club. Vamos fazer o capítulo 7. Ficou também só com 1 estrela. Portanto, vocês vejam cá aqui um padrão. Os que eu tinha a 2 estrelas consegui subir para 3. Os que eu tenho 1 estrela ando mais esforçado de caneco para subir para 2. Vamos lá então, capítulo 7. Some also claim that Japanese or American cars are the only options for functional oversteer. This is also not true. Here at Drift Club, we find drift machines in all sorts of odd places. Sweden, for instance. This is the Volvo 242 Turbo Evolution, featuring a few little adjustments of my own. I think you'll find it more than adequate. Course is late though, you're welcome to have a little fun on the way. Rádio ligado. Enche-me sempre. Course is late though, you're welcome to have a little fun on the way. Ora bem, eu tenho que
quando eu preciso, a porra do carro não... Não. Perde-me ali a brecagem, filha da mãe, não? I suspect that machine is capable of more. And so are you. Faz lá isto. Na estrada, rapaz, na estrada. Que é para contar os pontinhos do drift, se não for a estrada. Very nice. Very nice. I like the back end work particularly. You see, this is just my point. People think drifting is simply losing control of the vehicle, when in fact you are delicately balancing traction. Consegui as 2 estrelas. Acho que se me esforçar um bocadinho mais, se calhar consigo chegar às 3. Mas aquela parte ali da lama é muito difícil de se conseguir ali fazer drift. Ora, vamos para o capítulo 8. Joel tells me there are drift clubs popping up all over the continent. Berlin, Paris, Amsterdam. I didn't start those ones. Did you start those ones?
Should I send them the newsletter? In any case, meet the classic 1969 Mustang Boss. An incredible machine. And that was before they let yours truly under the hood. These long country drives are perfect for spreading Drift Club far and wide. So if you can make your way to Broadway for me, please. Bolas, comecei de estrada. Very good technically, but now let's see some passion. Come on. Fabulous! Drift clubbers, take note. There's more where this came from. You know, it all began with Kunimitsu Takahashi. He invented drifting because he was winning all of his races and he wanted a bit of a challenge. There you have it. Drifting is about entertainment, not just engineering. Some members of our club are a little too fixated on the technical details of drifting, if you ask me. Easy now, coming up on my favourite sequence, the technical bit, with lots of tight turns. 400 meters, turn left. Turn left. In 400 meters, turn right. Bolas. Isto não pode acontecer. Turn right. Oh, bad luck. You did seem to be having rather a lot of fun, though. Tem que ser mais rápido. Eu aqui acho que já estava quase às 3 estrelas, mas... These long country drives are perfect for spreading Drift Club far and wide. So if you can make your way to Broadway for me, please. Olha o desperdício. Quando eu saio de estrada, o gajo deixa de contar pontos. Não pode
acontecer. Desperdício. Nossa, isto tudo mesmo a derrapar a gente, moço. Not bad. But do I need to explain again about power to weight ratios? You know, it all began with Kunimitsu Takahashi. He invented drifting because he was winning all of his races and he wanted a bit of a challenge. Crikey! Show me that again, whatever you just did. There you have it. Drifting is about entertainment, not just engineering. Some members of our club are a little too fixated on the technical details of drifting, if you ask me. Easy now, coming up on my favourite sequence, the technical bit, with lots of tight turns. In 400 meters, turn left. Turn left. Isto está a falar demais. Turn around when it is safe to do so. In 200 meters, Bolas, pá. A sério, eu meto uma quarta mata e aqui uma rala ao capitão. turn around when it is safe to do so. Isso aqui não consigo afastar-me dela. Well now, the spirit of Mr. Takahashi is alive and well in Horizon Drift Club. Well, E isto porquê? 2 estrelas. Eu não ia conseguir, eu não tinha tempo para dar aquela volta toda. Ou seja, se eu tivesse mais tempo eu conseguia fazer os 350 mil pontos e o coisa. Assim vou-me dar satisfeito pelas 2 estrelas. Este Drift Club está difícil mesmo. Ao pondo a coisa de outra maneira, Drift não é propriamente a melhor das minhas habilidades. Ora bem, vamos para o capítulo 9. Capítulo 9, 500 mil pontos. Eu já consegui fazer os 325 mil. you seem to enjoy your trip through Edinburgh, so we should try that again. Traffic is always light in the morning, so you should have the roads practically to yourself. And I'd like to send you in this.
third gen RX-7 sequential twin turbochargers on a front engine rear wheel configuration. It's rather good, if you like that sort of thing. Pela frente não, só vendo assim por trás. You should know the way, though of course you're welcome to use the sat-nav. Sorry, I'm not sure why I said that. Já me enganei. You should know the way, though of course you're welcome to use the sat-nav. Sorry, I'm not sure why I said that. Não pode acontecer, não pode haver estas situações. Well, now the rubber's warm, let's keep going, shall we? Traffic is generally light in the mornings, but I've had a friend on the council close down the roads for us, so it really won't be an issue. Sorry, no, I'm not sure why I said that either. Certainly can't do that with engineering alone. Podia ter aproveitado melhor. Espera aí. Eu também me esqueço de não consigo puxar isto atrás. Quase. Era só não teres batido. Ei, porra, estás numa reta. Vai tão bem até um dado ponto e depois eu não consigo que ele saia.
There you go. Edinburgh Drift, if I might be allowed a little joke at the expense of the film industry. Aqui eu vou repetir porque fica demasiado perto dos 500 mil pontos. E cortei-lhe ali um grande bocado de caminho que estava sem tempo. Bola, esqueci-me de fazer o retry. Enganei-me no botão. Mas aqui eu vou repetir, vou tentar fazer isto outra vez. Porque acho que consigo chegar às 3 estrelas. You seem to enjoy your trip through Edinburgh, so we should try that again. Traffic is always light in the morning, so you should have the roads practically to yourself. And I'd like to send you in this. 3rd gen RX-7 sequential twin turbochargers on a front engine rear wheel configuration. It's rather good, if you like that sort of thing. Vamos lá então. You should know the way, though of course you're welcome to use the sat-nav. Sorry, I'm not sure why I said that. What I like to see. Now, I would like to see more, please. Epá, quase. E depois perco montes de tempo para arrancar, meu. Quando ele perco ali o embalo traseiro, pá, o filho da mãe parece um... Traffic is generally light in the mornings, but I've had a friend on the council close down the roads for us, so it really won't be an issue. Sorry, no, I'm not sure why I said that either. Porra, pá, nem me posicionei para esta curva. Caneco, pá.
Now let's really shred those tires. Quase que o seguro. Falta-me quase. There you go. Edinburgh Drift, if I might be allowed. Ok. Tenho que fazer isto mais rápido para tentar chegar às 3 estrelas. Mas vai exigir ali um bom bocado mais de prática. Ora bem, o último capítulo do Drift Club. E sim, eu vou-me dar por contente com alguns aqui a 2 estrelas. Então, capítulo 10 é o último capítulo. I think we've done it. Everyone is talking about Drift Club. It's been on the radio, and I've been hearing the clubs cropping up all over the place. To celebrate it, though, I've got something really spectacular. We are standing in the presence of the Shelby Cobra 427. In my opinion, as close to heaven as you'll ever drive. This one belongs to Miss Dawson, who is something of a petrolhead, if I may be so bold, and a real connoisseur of British automobiles. And you will be driving it up to the Horizon Festival, and into the drift circle in the middle of the festival. I must say, I'm quite jealous. Portanto, 3 estrelas para fazer 420 km, 6 km.
machine is capable of more. And so are you. Aparece. Very nice. Very nice. I like the back end work particularly. Almost there. Keep it together now, Robert. There it is. The drift circle. And the whole world's watching. I can barely breathe. Flippin', this has really been quite the journey, isn't it? And may I add that it has been a personal honour to see you in action. So, after discussion with the other members of the club, we'd like to extend you personal membership for life, mind, of Drift Club. And you will be driving it up to the Horizon Festival and into the Drift Circle in the middle of the festival. I must say I'm quite jealous. Technically, but now let's see some passion. Come on.
clubbers, take note. There's more where this came from. Vou tentar posicionar no sítio certo. Almost there. Keep it together now, Robert. Puxar isto mais atrás, estes segundos que eu perdi aqui neste peão manhoso, vamos fazer falta, está a ver isto. Ah, bolas, não consigo resumir mais. There it is. The drift circle. And the whole world watching. I can barely breathe. Would it be more of a challenge if I made you wear washing up gloves? Oh, bad luck. Bola. You did seem to be having rather a lot of fun, Se though. eu não tenho feito aquele peão manhoso ali no final, eu conseguia esta porcaria. And you will be driving it up to the Horizon Festival and into the drift circle in the middle of the festival. I must say, I'm quite jealous. Not bad. But do I need to explain again about power to weight ratios?
whatever you just did. Almost there. Oh, keep it together now, Robert. Vá lá, mano, tens que fazer isto tudo bem feito, mas não pode haver. The drift circle, and the whole world watching. I can barely breathe. Espera. Porra, estás tão perto, isso não falhes agora, meu. Puxa tudo o mais atrás possível, fizeste isto tudo sem derrapar. Próximo do final. Lá, tens que fazer por fora, meu, bem feitinho, anda lá. Eu estou na reta final. Eu não me vai dar tempo. Cacetadão, moço. Tens que fazer a curvinha toda bem feita. Ali para tentares rentabilizar ao máximo. Filho de um cão, meu. Yes! I mean, very technically proficient. Well done. Flipping heck, this has really been quite the journey, isn't it? Capítulo 10 com as 3 estrelas. Que filha da mãe! Foi mesmo ali na retinha final. Pronto. Por isso, fiquei aqui com 2 ou 3. Não, acho que foram 3 ou 4. 3 ou 4 provas que fiquei só com 2 estrelas. Porque pá, vou ter que insistir mesmo muito. E estar aqui um bom bocado a repetir. E isso não tinha propriamente grande piada em vídeo. De qualquer das maneiras, ficou então o Drift Club. Fiquei com o 5º, 6º, 7º e o 8º e o 9º. Portanto, tenho aqui uns quantos capítulos que vou ter que os repetir. Mas pronto. Rapaziada, por hoje então está tudo. Foi o Drift Club do Forza Horizon 4. Fiquei com 2 estrelas de classificação final. Por hoje então está tudo. Espero que tenham gostado. Até para a próxima. Um grande abraço.